الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رحمة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد فضل الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما في علم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كلمات الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كرم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد آل سيدنا محمد بعدد حروف كلام الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد قطر الأمطار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بعدد ورق الأشجار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رمل الجبال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الحبوب والثمار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من صلى عليه وآله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه وآله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أنفاس الخلائق. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة. وصلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته والأئمة الماضين والمشايخ المتقدمين والشهداء والصالحين وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرض برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. والحمد لله رب العالمين. Ya. Tauhid dulu lah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Al-Fatihah ila hadratil Habib Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi kiram, jami'il ulama wal awliya was salihin wa jami'i masyayikhina ajma'in. Khususan ila ruhi Zainul Muhajir Ahmad bin Isa Sunan Zain Taqi Murad Muhammad bin Ali Ba'alawi, wa ila ruhi Qutbil Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, wa Qutbil Ahwal Abi Yazid Bastami, wa Qutbil Maqam Syekh Abdul Qadir Jailani, wa Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samani Al-Badri, wa Syekh Muhammad Hasan bin Abdul Banjari, wa Syekh Muhammad Hafiz Anwar bin Haji Ismail Al-Banjari, wa Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Qadir Sahubur, wa khususan ila ruhi Syekh Haji Asy'ari bin Haji Sulaiman, wa jami'i masyayikhina wa walidina wa walidikum bi anna Allah al-karim yu'ali darajatihim fil jannah wa yanfa'una wa yu'idu alaina wa ala ahli baitina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa nafahatihim fid akhirah. Wa anna Allah al-karim yarzuquna bi barakatihim ajma'in fi sihhah wa afiyah ma'a kamali mutaba'atin nabi zahiran wa batinan fi afiyah wa salamah fid dunya wal akhirah. Wa husnul khatimah 'indal maut 'ala dunya wa li kulli sahih hadratil Habib Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala radhiyallahu ta'ala anhu. Alhamdulillah wa syukurillah, kembali kita mengucapkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat karunia-Nya kepada kita bersama. Alhamdulillah, kita masih diberikan kesehatan, keafiatan, serta hidayah dan taufik. Dapatlah kita berkumpul di majelis ta'lim ini dalam rangka menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan dengan kehadiran kita dosa-dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita dan orang yang kita sayangi selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat majlis ini. Amin ya Rabbal 'Alamin. Menyambung kajian kita tentang ilmu tauhid, masih membicarakan tentang sifat-sifat Allah. Yang pertama yaitu wujud, halaman 18 lah. Maka hal yang demikian. Nah, kita ulang sedikit lah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih. Sifat yang pertama yang wajib kita ketahui, ya, masuk ketahui itulah mungkin kada hafal, tapi inya ingat, artinya tahu tuh, maka ingat itu lebih hebat lagi pada hafal. Cuma untuk mendapatkan ingat harus dihafali badahulu. Pertama wujud, bahasa kita ada. Nah, lawannya kadada atau tiada. Jadi wajib Allah itu ada, Tuhan itu wajib ada. Bukan seperti mereka nah, ateis, apa? ATS. Nah, mereka tidak yakin dengan ada dan tidak menerima ada Tuhan karena mereka mewujudkan Tuhan itu dengan sesuatu nang kawa dilihat. Nah, kekuasaan dengan ada kekuasaan. Kanapa jadi Tuhan tu kadada, kada kawa dilihat? Napa bukan kadada, kada kawa dilihat karena ada alasan yang menyebabkan mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi, bersalah-salahan dengan makhluk yang ada di dunia ini. Jadi kita kawa dilihat Tuhan tuh. Tapi kita yakin bahwa Tuhan itu ada dengan sifat yang pertama yaitu wujud. Nah, halaman 18 lah, alinea kedua. Sumalam apa alasan atau dalil Tuhan itu ada? Karena perubahan atau baharu alam ini, asalnya ada, sakalinya kadada. Asalnya kada, jadi ada. Ada gerak, ada diam, atau diam tagerak. Dunia ni berwarna-warni lah, baju putih, baju hirang, baju habang, nah, baju habuk. Nah, itu tuh, itu tanda dunia itu berubah-ubah. Bahasa Arabnya baharu, bahasa nang Malayunya baharu lah. Baharu tuh bisa berubah-ubah, bisa sirna. Nah, justru karena sirna, karena berubah-ubah itu pasti ada nang maubah. Pasti ada nang maubah. Misalnya lah kita tuh, ini mikrofon nih nah, kada mungkin ada saurang, pasti ada urang nang maadaakan, ada urang nang maadaakan. Nah, kan tuh bisa beda motor langsung blang langsung ada, pasti ada asal muasalnya, siapa nang maulahnya? Buhan Cina atau buhan Amerika. Nah, kan ada nang maulahnya itu. Nah, yakin jua kita bahwa Tuhan itu pasti ada. Kanapa maadaakan bahwa Tuhan itu ada? Alasannya apa? Dengan ada perubahan sesuatu yang ada di dunia ini. Nah, itu alasannya. Maka hal yang demikian itu menunjuki akan keadaan alam nang baharu. Nah, alam baru atau berpermulaan. Maka pada akal kita mesti ada yang membaharui, yakni yang menjadikan. Jadi dunia ini lah berubah-ubahnya, ada siang, ada malam. Kira-kira ada saurang lah itu? Kita yakin, anu jar, itu dasar hukum alam, satumat siang, satumat malam, satumat dingin, satumat panas, satumat gerah, itu hukum alam jar. Nah, itu kenapa jadi ada hukum alam? Karena ganal bangnya lah. Tapi kalau kita mahalusi baju, kada mungkin bajunya ada saurang. Pasti ada nang maulah. Itu baju tuh. Apalagi nah, alam ganal ini pasti ada nang maubah-ubahnya. Ada napa yo nang menciptakannya. Karena tiada diterima sekali-kali tiada ada yang menjadikan. Misal, kepada yang baharu, kita pandang umpama timbangan. Kalau bajualan lalu timbangan oleh decing tuh, decing lah. Decing tuh kan kita pakai lagi kan decing lah. Wah, ini orang pakai apa nih? Digital deh. Nah, kalah decing nih. Decing tuh bubuhan nang bajual nang bawang, apa lagi? Paku kan. Itu nang, wah, ini paku ini orang pakai apa ya? Pakai nang digital seberataan kan, jadi masanya berganti-ganti deh. Mun di sini lah masih TF-TF tuh masih biasa lah, masih anu lah. Asa apa ya? TF-TF tuh nah. Nah, transfer, bapak gin bingung. Karena aku TF aja. Oh, transfer, kepanjangan transfer sekalinya. Wah, ini masih bingung di kota, di apa ya? Di kampung kita nih. Mun di kota anu, apalagi kayak maaf lah jadi mahasiswa kan. Di Banjarmasin jadi mahasiswa lah. Orang bayar pakai apa? Pakai TF seperti TF. Ada seorang pakai duit, maka duitnya 5 ribuan, 2 ribuan, nah, asa super nih. Nanti jadi mahasiswa tanya. Kan aku TF lah ya. Trek. Kasih tahu anaknya. Apa ngaran, QRIS ngarannya? Iya, itu banyak tuh ini. Nah, ini daun timbangan. Apalagi orang bajual amas saja kan pakai timbangan aja lah. Ampih jua duit ini pakai apa? Pakai digital seperti anu ini. Nah, timbangan tuh kan ada dua, ada kiri dan kanan ya. Kalau pasti ada baliknya. Nah, umpama timbangan misalnya nyata dua daunnya tuh nah, dua timbangan daunnya nih sama, tiada berat sebelah, ada berat sama apa dua nah. Ada mungkin mbak anu. Kemudian berat sebelahnya tentu ada nang memberati. Nah, pasti ada memberati. Misalnya atau seperti ungkal, tahu lah ungkal lah. Ungkal tuh nang apa, nang kiluannya tuh ungkal bahasa kampungnya. Jadi kenapa jadi berat sebelah? Karena ada nang memberati. Demikian juga ini alam, ini dunia ini nah. Asal dan hakikatnya wujud dengan adam. Jadi dunia ini dahulu tuh antara ada dan tiada. Kadada belum. Sama aja ada kadada. Bilang sekalinya dunia ini ada. Siapa diciptakan manusia pertama? Nabi Adam. Ada Nabi Adam. Sebelum Nabi Adam tuh ada dunia dah. Diciptakan juga. Nah, lalu ada dunia. Kemudian dapat ada dunia. Tentu wajib ada nang menjadiakan. Siapa nang menyediakan? Yakin ada apa ya, kekuatan besar, yaitu Tuhan kita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tuh harus dihunjam di dalam hati itu ya. Banyak orang bertanya, kenapa aja belajar sampai 20 aja, cakanya kayak Tuhan tuh 20 aja beisi. Nah, padahal semalam kita sudah belajar dari sini. Jadi sebelum belajar sifat 20, sudah dipadahkan dah. Semua sifat kesempurnaan apapun itu ampun Tuhan seberataan. Kenapa jadi 20? Karena 20 ini sudah dipikirkan ulama mewakili nang seberataan tadi. Dan itu napa ya? Ini karena gunanya belajar sifat 20 ini kan lah, supaya kita membedakan mana makhluk, mana Tuhan. Insya Allah lah, bila yakin aja ikam nah belajar ini, yakin dalam hati, insya Allah kada lagi takaji kajian-kajian yang sasat tuh, insya Allah. Insya Allah kada takaji lagi. Asal bujur-bujur memahami sifat 20, sifat mustahil nang harus awan Tuhan. Insya Allah kada terpengaruh sifat-sifat makanya bubuhan nang kada sambahiyang, batutuhan makanya apa macam-macam tuh. Ini banyak banget kajian-kajian yang sesat. Nah, kenapa yuk? Karena tidak memiliki sifat 20 ini kada bisa, kada paham pang inya. Nah, apalagi buhan apa yang kada Tuhan tadi. Nah, karena utaknya tuh perlu di apa ya? Perlu berpikir. Jadi melawan orang-orang nang kaya itu kada usah pakai Quran, hadis, pakai apa ya? Kekuatan logika. Inya madahkan kada ada Tuhan lah. Itu kawa dibantah dengan adanya nih sifat wujudnya lah. Cakanya inya tuh berpikir lah, berarti inya tuh kan, kita ini manusia. Kita ini manusia kalau lah. Kita ini ada, dahulu kada ada kalau lah. Sekarang jadi ada. Siapa nang maadakan kita nih? Kita jangan bicara Tuhan dulu. Siapa nang maadakan kita? Abah mama kita. Yalah. Oh, berarti kira-kira mama abah kita Tuhan nih. Kenapa ya? Kawa maulah kita. Nah. Harat kita kah masih? Belum, soalnya masih harat hayam. Hayam hanya macah berdiri deh. Ada kita pang. Memang 3 tahun hanyar kawa berdiri. 3 tahun, 2 tahun, iyalah. Setahun lebih hanyar kawa berdiri. Hayam paling beberapa menit tak macah langsung kawa berdiri, masih harat hayam. Nah, mana mah aku nang jadi Tuhan. Misalnya, oh kai jar nang maulah aku. Oh ternyata abahku nang maulah, abah mama sekalinya asalnya siapa maulah jua? Kai jua sekalinya. Kai awan nini siapa maulah? Datu sekalinya. Datu pang siapa maulah? Datu, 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 datu sampai Nabi Adam. Adam pang siapa maulah jua? Nah, kan Tuhan, anu apa ada jar tanah jar. Tanah asal jar kadada jua. Berarti taulang-ulang nih, taulang-ulang lah. Berarti ada tuh lagi nang apa ya, kekuatan nang kawa maulah manusia ini. Kan kada pikir ka situ inya. Jadi Adam ini sebenarnya apa ya, Adam ya. Adam ada ini bahasa kita itu apa ya, kawa menolak buat agama-agama etis. Apa tuh ya? Nang kada beragama tuh, nang kada yakin ada Tuhan tuh lah. Nah, itu secara akal. Cuma buhannya tuh misalnya mengakui ada Tuhan, tapi dengan wujud pulang, dengan apa ya? Dengan babanda pulang. Ada kita kan, anu, Tuhan kita kada babanda. Kenapa jadi kada babanda? Karena kalau babanda sama awan makhluk. Jadi Tuhan tuh kada boleh sama awan makhluk. Jadi sekali lagi bila ada orang mengaku Tuhan sama kayak makhluk, tidak mungkin Tuhan. Di mana dalilnya? Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi, bersalah-salahan Tuhan itu dengan setiap makhluk. Jadi kada sama antara Tuhan dengan makhluk. Mun sama awan makhluk berarti lain Tuhan. Maaf lah. Misalnya kita ini kan yakin bahwa kita punya Tuhan Allah. Kita tidak yakin dengan Tuhan yang lain. Buatnya maaf, mungkin kita perbedaan agama, apa ya, debat agama. Misalnya orang Kristen, nya yakin dengan adanya tuh Tuhan, yakin jua, tapi Tuhannya sekalinya apa ya, berbentuk sekalinya. Kayak manusia jua, bisa mati sekalinya Tuhannya pulang. Maka mbah mati hidup pulang Tuhannya. Nah, berarti sama lah kita lah. Nah, itu sudah apa ya? Sudah menolak udah bahwa ia itu bukan Tuhan. Kan? Jadi kawa bedakan, dikira maaf, nang Yesus Kristus itu Tuhan kah kada kah? Kita madakan itu bukan Tuhan, itu cuma nabi. Kenapa inya madakan, kita madakan nang apa ya, nabi ya? Karena inya seperti manusia. Manusia, mun sama manusia malah paham menyembah. Sehebat-hebatnya manusia, misalnya kawa baulah dunia beberapa buting. Dunia tanah bisa, dunia lautan bisa, tapi sekalinya urangnya mati, bah sama kayak manusia jua sekalinya. Nah, anu jar, yang tuh manangisan seberitaan, tapi Tuhan kita mati deh. Nangis seberitaan. Berarti Tuhannya lamah ngarannya nang itu. Nah, ada apa jadi Tuhan itu ya lah. Artinya ini sama dengan manusia. Nah, ini tadi asalnya nang baharu nih, nah timbangan ini kan rata kiri kanan. Sekalinya ada ungkal atau nang apa nih, nang kiluannya itu lah. Demikian maka berubah ada nang barat, maka ada nang berarti. Jadi asalnya tuh ada dan kadada, ada dalam timbangan berubah. Berarti nang maubah nih ada nang maubah berarti nih. Demikian juga ini alam asal hakikatnya Adam, wujud dan Adam, antara ada kadada tuh sekalinya diadaakan, tentu ada nang menjadiakan, namanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi wajib Allah itu ada, mustahil kadada. Nah, itu yakinin hati ikam, janganlah. Kita ini alhamdulillah lah lahir di perut-perut Islam. Walaupun keislaman kita ini masih kasihan banar ya lah. Makanya perlu belajar ilmu sifat 20. Supaya apa ya? Keyakinan di dalam hati ini kuat. Supaya ikam tuh jangan lagi kayak apa ya? Terombang-ambing oleh arus zaman ini. Mungkin kena tulak ke Banjarmasin biasa sudah. Atau mungkin ke daerah-daerah lain yang banyak orang kafirnya. Nah, jadinya karena diterpanya dengan godaan-godaan macam-macam. Ada nang pakai duit supaya iman kita hilang, ada dengan bibinian, ada dengan apa lagi, pangkat jabatan supaya iman kita ini lenyap. Nah, orang-orang nang mungkin sedikit tapi ada baduit tuh kalau di apa ya, diumpaninya dengan duit nih, enggak. Nah, keimanannya nih hanya dengan sabungkus, lain sabungkus apa nih, sakotak mie haja, hakun bakapir, nauzubillah. Nah, itu banyak terjadi di apa, di Jawa-Jawa lah. Orang Islam manggani orang kafir, membantu orang kafir. Di ada dulu kejadian meletus gunung. Jadi kan anu apa, orang Islam di apa nih, di silangnya nih, orang Islam membantu orang Kristen, orang kafir, orang kafir membantu orang Islam. Sekalinya dimasukkan sisipakannya agama inya. Nah, nauzubillah, banyak lah bakapir karena mereka tidak mempunyai keimanan dan kekuatan apa ya, keyakinan di dalam hati. Salah satunya supaya iman kita, keyakinan kita kuat, ya belajar mengenal sifat-sifat Tuhan itu. Karena bila ikam tahu nang kaya itu, di mana haja diandak urang lah. Ketika miskin, ada menerpa apa ya, nang apa ngarannya nih, godaan-godaan kan terpengaruh. Apalagi sugih, ya Allah, sugih kada begitu kafir lagi, ya Allah, oh sugih dia jadinya. Nah. Dalil nakli, nakli ini berasal dari hadis atau Quran lah, yang mencucuki Allah Ta'ala itu ada, wajib ada, yaitu firman Allah Ta'ala, "Inna rabbakumullahu alladzi khalaqas samawati wal arda." Bahwasanya Tuhan kami yaitu Allah yang menjadikan akan segala langit dan bumi. Nah, ini sesungguhnya Allah itu menciptakan langit dan bumi. Itu anu apa ya, dalil bahwa itu dalil Allah itu ada di dunia ini. Di dunia ini, di alam semesta ini ada Tuhan, kita yakin ada tuh Tuhan. Cuma di mana andaknya? Nah, kada di mana-mana. Ya Allah. Nah, lalulah bila ikam sudah tahu pada Tuhan itu ada, nya ada amalannya. Keilmuannya sudah, ikam tahu dah pada Tuhan itu ada. Amalannya apa? Supaya wujud itu melekat di dalam jiwa kita. Nah, kita tuh belajar lah. Itu dulu tanggalnya, nah, ada tanggalnya beberapa. 2015 nah kedua kali belajarnya. 2015 bulan 5, tanggal 13, tanggal 13 bulan 5 2015. Ini yang kedua kali belajar deh ini. Kalau 2015 tuh lahir apa nih? Oh, lahir deh lah. Umur 15 tahun atau 16 tahun berarti sekitar masih kekanakan 2 tahun, 3 tahun gitu kan leh. Nah, ini pelajaran kedua bapak seorang tuh, Kang Bibi lawas bener. Kami mulai sekolahan di Aliyah tuh tahun 1998 malah. Ah, beda boneka. Sudah sekitar berapa? 27 tahun deh. Nah, Aliyah. Dulu belajar jua nang anu nih. Itu gen belajarnya tuh kada sekali aja, lebih dua kali, tiga kali belajar, tapi ya supaya yakin di dalam hati. Mbah belajar itu kan diamalakan pulang. Amalannya apa? Ikam lah bila amalan wujudnya, nah, wujud itu kan adalah bila melihat nang apa-apa ingat awan Tuhan, tak bangun. Allah, han, harap itu luar biasa ikam tuh. Kau mengatakan ini tuh. Ada ini kan HP. Nah, kita padahal melihat HP ini mata zahir melihat HP, mata batin ingat awan Tuhan. Cucuk kaya para wali itulah, bila apa ya meninggalnya itu sangat malu benar. Sampai-sampai lah wali, di sana wali itu nah, darahnya ini aja bila keluar bertulisan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, darahnya ini daripada saking apa ya di jiwanya nih setiap sekon, setiap saat tuh ingat awan Tuhan terus. Ada kita ini kan jadi Tuhan ingat. Waktu sambahyang aja kada peringatan awan Tuhan. Allahu Akbar. Buarnya kucing ini ya, aku diambil. Nah, kucing ya kalau. Nah, ingat waktu apa ya, waktu usallinya aja ingat. Allah, aku sembahyangkan fardu isya 4 rakaat maghrib kira Allah Ta'ala. Itu aja ingat. Sisanya, Pak, Al-Fatihah terbaca. Tapi pikiran ke mana? Ke mana-mana. Ada inya kada setiap saat ingat awan Tuhan. Sampai-sampai darahnya ini nah waktu dicucurakan tuh bertulisan la ilaha illallah Muhammadur. Itu terjadi salah seorang waliullah di Martapura tuh, Datu Ambulung. Nah, Datu Ambulung tuh saya ke Ambulung lah. Nah, di Martapura tuh ada Ambulung tuh bagian Martapura tuh rasanya. Nah, tuh di situ sidin tuh anu ai, daripada saking apa ya? Nya lah urang wali itu ada makam fana, ada makam bako. Kalau fana tuh jadi urang gila. Nah, jadi kita hati-hati lah urang gila tuh, jangan-jangan ini apa ya? Wali anu ai. Nah, paling mau dilihat nang zahirnya tuh mungkin nya gila. Tapi sebenarnya inya tuh apa ya? Ingat awan Tuhan, nya kada ingat lagi anu ai. Kalau urang apa makam baka atau nang kedudukan baka itu jangan apa tuh istilah-istilah nang kawalian lah. Jadi baka itu napa yo, inya itu napa yo, asalnya tuh kada ingat dirinya nih awan Tuhan aja. Diberikan Tuhan akalnya nih supaya zahirnya inya ingat, tapi batinnya tuh awan Tuhan. Nah, itu tingkatannya lebih luar biasa. Jadi itu dah ada nang pana tadi anu, pana tuh bahasa kita sirna, akalnya nih kada ingat lagi. Pokoknya mabuk awan Tuhan tuh pang dah. Bisa kada sambahyang lagi inya. Han, sampai-sampai ya tadi nang semua apa ya hukum-hukum nang syariat tuh anu ya kada berlaku artinya. Ada kita kada banyak orang-orang apa ya, orang-orang nang menyalahgunakan ilmu nang kaya ini, wali kada, orangnya wala kada sembahyang. Nah, aku jadinya kada ingat lagi awan Tuhan. Bila urangnya masih ingat haja awan Tuhan lah, itu diwajibakan apa ya, semasih akal dikandung badan. Kaya apapun urangnya tetap wajib sembahyang. Tapi bila urangnya gila, kada wajib sembahyang. Nah, berarti urang nang kada sembahyang-sembahyang tuh termasuk orang-orang gila berarti. Tapi urangnya misalnya makan, bibinian tahu, urang tahu, berarti kada gila. Iyalah, dasar pangulir sembahyang wara sakalinya. Nah, jadi wajar aja. Jadi Atu Ambulung tuh sidin kada sembahyang daripada saking cinta mabuk awan Tuhan tah. Sebelum jadi wali, sebelum apa ya, sebelum sidin kaya itu, sidin apa ya, ilmu syariat kuat, ilmu apa lagi, ilmu akidah, ilmu syariat, ilmu tentang fikih kuat dulu. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala menarik apa nih akal sidin tuh, ditariknya awan Tuhan, ingat awan Tuhan tarus. Nah, lalu kada ingat lagi di makhluk nih. Tapi ngitu gin kadada nang kawa membunuhnya. Bila membunuh anu, tabunuh Allah Ta'ala ikam katulahan jar sidin. Nah. Jadi ujung-ujungnya apa ya? Nang mengeksekusi sidin tuh apa ya? Nang bubuhan nang anu aja lagi para ulama nang wali jua anu. Itu zaman dulu nang mengeksekusi itu bubuhan nang Syekh Arsal Al-Banjari. Itu zaman sidin dulu pang. Syekh Arsal Banjari itu wali jua, tapi sidin makamnya makam sudah ingat, ngarannya makam Baqa ngarannya. Nah, lalu jar sidin diracuni kada mati. Imbah tu pulang di apa? Dibunuh, kada mau mati. Sampai sidin ditangkap, ditangkap itu napa nih? Ditangkap itu, ditangkaplah, diborgol, imbah tu dimasukkan ke dalam sungai. Dalam sungai itu kaya kita kaya karamba, karamba itu kan ada lo karamba nang wasi kalo, masukkan dalam situ, laku sidin mau mati. Karena apa? Karena gara-gara sidin ini banyak orang sasat. Umpatan kaya sidin jua kada sambahyang. Sidin kada babawaan, tapi nang babawaan siapa? Anak buahnya nang mambawai kada sambahyang. Adalah, ayo kada umpat aku, umpat kajian aku nah kada sambahyang karena aku ni wali pang. Kadada kaya itu sidin. Sidin ni lah mabuk, lalu urang-urang nang maulah kajian-kajian nang Datu Ambulung nang kada sambahyang. Karena itu nang tasalah tuh. Lain caranya sudah wali nang kada peingatan nang itu dah. Karena sidin gin makan kada makan ada jua tuh wali Allah Subhanahu wa Ta'ala mana tuh. Dia nang ada lah. Di mana Pantai Hambawang asa sedikit nama. Apa ngarannya tuh? Sidin tuh sabulan kada makan anu, kada mati-mati. Hah, wali jua sidin tuh. Siapa yang ngarannya ya, lupa nah. Nang imbah di mana ya? Imbah di, imbah mata nang, aduh, apa ngarannya nih? Imbah Pantai Hambawang ke sana sedikit. Wali Katum. Nah, Wali Katum tuh sama jua tuh. Tapi sebelum jadi wali sidin itu apa ya sudah belajar ilmu nang luar biasa, lalu maamalakan amal tuh Allah memberikan apa ya, memberikan maunah awan sidin lalu jadikan Allah Ta'ala orang yang saleh. Nah, imbah di karangkeng tu lah sabulan di anu nih, dikurung dalam nang takaran batu, tapi tinggalamakan mun itu kawa si muhanya ya kalo ditinggalamakan. Karena bila kalau dalam nang kisah tu lah, dalam nang apa kisah nang kita dengar tu, bila sidin tu kana waktu salat sambahyang, nang tu apa nih? Nang ini timbul saurang, padahal diberarti urang kan timbul saurang sambahyang sidin, karena tinggalam pulang. Kan? Kan itu apa ya, sesuatu nang kada mungkin di luar nalar sudah. Betul, karena sidin tu kalawasan dah kada nang kawa membunuh. Jadi sidin ada yang nang bila handak aku mati kawa aja, aku sendiri nang membunuh diriku jar sidin. Silakan cucuk bagian mana kasih menyambat tuh. Bila ikam kawa cucuk di sini aku mati aja sidin. Nah, hanyar dicucuk di mana dalam dia tuh dicucuk di bagian apa nih? Bagian pinggang lah. Lalu keluar darah bertulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Man, saking daripada beliau maamalakan sifat wujud tadi. Setiap saat ingat awan Tuhan. Dan wali-wali itulah bila inya, kita ini kan kaya nih, kalau orang puasa tuh kan ada tingkatan. Pertama tingkatan orang biasa, tingkatan orang saleh, tingkatan bubuhan wali, bubuhan nabi. Nah, tingkatan bubuhan nabi ini nah. Kalau kita kan berpuasa tuh imbah makan, imbah nang babunyi imsak lah, sampai mana, sampai berbuka, itu orang biasa tuh lah amalan puasanya tuh menjaga diri dari segala sesuatu yang membatalkan. Asal jangan makan, jangan minum, jangan membatalkan. Sudah nang sah puasanya dah. Walaupun inya nang manyambati urang, manampiling urang. Kan asal jangan apa tadi? Asal jangan Makan, itu ngarannya puasa urang awam. Ada pulang puasa urang saleh, urang baik. Nah, ini bertingkat pulang. Apa ya? Itu menjaga jangan bermaksiat awan Tuhan. Ah, lapas sedikit deh. Ya Allah. Jadi bahasa imbah napa? Imbah makan minum sahur kada boleh lagi membatalkan puasa. Tambah syuting pulang. Jangan menggawi nang haram. Nah, mata dijaga, berarti semuanya dijaga. Nah, ini mulai berapa ada nih? Nang ketiga nih paling haram. Kada boleh bermaksiat. Nang terakhir, hatinya kada boleh lupa dengan Tuhan sedikit pun. Bila sekali lupa, betul. Nah, mun kita nang kaya itulah, kada kawa puasa sebulanan hitungan. Bayangkan kan 24 jam kawa ingat awan Tuhan terus lah. Bah, kada kawa. Bila kawa ingat wali Tuhan. Nah, pokoknya di sekolahan tuh lah, sekolah tuh berapa jam? Jam 7.30 sudah masuk, Allah terus di hati. Pokoknya Allah kada boleh masuk hari ini. Nah, Allah tuh maksudnya apa? Allah. Allah terus nih, wah, luar biasa banar. Itu amalannya amalan wujud. Jadi urangnya mengamalkan nang kaya itu. Jadi mah halus aja, Pak. Kak, seberataan ini kita mempunyai apa ya? Mempunyai potensi kawa jadi wali anu lah, wah, kada mungkin aku jadi kada wali awalnya. Abahku, mamaku, bubuhan nang anu seberataan, bubuhan Buntat seberataan. Aku nih alhamdulillah kawa hadir ke sini han. Kada kawa sejak wali. Sabarataan ada potensi untuk jadi wali. Tergantung buhan ikam ja lagi, handak manu, handak jadi wali, jadi wala. Nah, tergantung ikam ja lagi. Bila ikam menjalani jalan-jalan wali, insya Allah kawa jadi urang saleh, jadi wali. Cuma pastilah bila ikam amalan jadi wali lah, Allah nang melantik. Tapi Allah itu maha adil. Bila ikam hakun haja berusaha, man jadda apa ya? Ha, man jadda wajada, barang siapa bersungguh-sungguh pastinya akan dapat. Kayak misalnya lah di setiap kelas tuh nah. Kan anu persaingan kalau lah 30 orang siswa. Susah nih mencari nomor 1, nomor 2, nomor 3. Kayak apa supaya dapat nomor 1 caranya nah? Bujur-bujur belajar. Nah, mau mencontek rawa, mencontek mungkin bisa jua ya kalau usaha tadi. Nah, mutlak lah bila ikam belajar nomor 1 mutlak lah. Ada, tapi insya Allah apa ya, kada menentu hasil tuh apa? Gawian tuh kada menipu hasil ya kalau leh. Artinya bila berusaha 1, 2, 3 insya Allah kawa. Cuma kada mutlak. Ada kawan bapak tuh lah, nyaris kada pintar pang. Cuma rajin banar belajar. Sudah rajin belajar dah, tatap ai nomor pahabisan. Semestinya kan bila belajar bujur-bujur, mahapali bujur-bujur, itu pasti nomor 1 ya. Oh, ternyata kalah, masih dapat ada yang pintar lagi sekalinya. Nah, jadi tapi ya mudah-mudahan dengan kita belajar ilmu nang kaya ini ya lah, dengan mudah-mudahan kawa maamalakan itu, mudah-mudahan jadi orang-orang yang baik, orang yang saleh. Sebab ilmu-ilmu nang kaya ini anu ai kada kawa cuma dipandir. Kenapa cuma dipandir ya? Harus ada amaliyah. Namanya syariat, apalagi Jin? Tarikat, baru hakikat. Kadada ada anu Abdullah di sekolah belajar tentang itu. Nah, orang kata pita kami itu mungkin apa yo, ada belajar itu tapi kaya apa pengembangannya pulang ya lah, apalagi wayahini menjawab soal ikam cukup di Google, mayu aja deh. Nah, kada kawa di Google sembarangan ilmu nang kaya apa yo, karena masalah keyakinan. Bila handak di Google silakan, itu sebagai perbandingan aja. Nah, iyanya apa ya? Belajar secara apa? Secara apa nih? Talaki, supaya kita tuh keimanan kita tuh bujur-bujur bukan dari Syekh Google. Nah, napa amalnya tadi? Amalan wujud itu yaitu selalu ingat akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namanya anu, bila ikam ingat melihat sesuatu langsung ingat Allah. Allah itu artinya musyahadah. Itu mungkin sulit, tapi bila ikam kada kawa lah muraqabah barang. Muraqabah itu apa ya? Muraqabah itu rasa-rasa diintai Tuhan. Kan bila ingat sesuatu ingat Tuhan, insya Allah bila ingat Tuhan masih lah, insya Allah kada bermaksiat sama Tuhan. Atau bila kada kawa musyahadah, muraqabah. Ada dua macam lah dalam tasawuf, dalam tauhid tuh. Bisa makam muraqabah atau musyahadah. Musyahadah itu ketika melihat sesuatu, musyahadah itu syahadah melihatnya lah. Ketika melihat sesuatu, kan bersaksi bahwa Tuhan ada. Nah, jadi itu artinya makam musyahadah. Ada muraqabah tadi apa? Kamanapun ikam berjalan atau apapun ikam laksanakan, ikam seolah-olahnya apa ya? Tuhan selalu maintai ikam. Ikam lah, ikam ni misalnya anak di sekolah tu lah. Bajalan. Ah, itu Bapak Mujidin. Bukan ikam. Kenapa? Karena ikam merasa diintai sidin. Dasar ada orangnya melihat ya Allah. Tapi ini Bapak Mujidinnya kadada, ibu kepalanya kadada. Baya handak membulas. Ya Allah. Sidin bisa melihat saja mana jauh-jauh. Wah, misalnya ada apa ya? Apa nih? CCTV-nya ada. Itu harus benar pula kebanyakan wah itu kan. Wah, yang mana besakal habiu bejalanan. Tap sudah ngomong, ah, jalan. Ah, bungasnya. Baya handak manjapai ya. Kan nyabanya bisa pilih motor, sekarang bisa motor juga. Kan tangannya bisa, tangan rajin lah, bisa apa ya? Melayang rajin. Baya handak manjapai itu. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Masya Allah. Itu luar biasa tuh. Berarti ini anaknya murakabahnya ada situ di tuh dah. Berarti lah ilmunya sudah ada. Berasa, berusaha mengamalkan, tentulah kawa mengamalkan lah. Belum tentu aja kada Allah memberikan apa ya? Memberikan hidayah lawan taufik pulang. Jadi belajar sudah, cobai menjalani pulang. Menjalani itu belum tentu terjalani pulang. Iyalah. Kan? Jadi apa, belajar ilmu-ilmu nang kaya ini mudah-mudahan kawa mencegah kita nang kada baik. Nah, apalagi pulang yang kerancakan lah. Nang bapak ini tahu ya aja lah, bubuhan kita ini bisa nang beruku. Bapak ini kada bukan melarang kam beruku pang, ayo situ beruku. Kan? Ma, berarti bapak boleh beruku nih, Pak? Alhamdulillah. Bukan kaya itu anu ai. Nya ada manusia mun kawa lah, mun kawa, mun kawa nah, mulai wahini mun anum ni mun kawa jangan beruku. Kenapa ya? Karena anu ai, setiap hari ikam tuh membakar duit terus. Cakanya duit lah digulung, digulung itu lah. Sayangnya benar itu bagi pendapat urang nang kada handak beruku. Ya Allah, amun beruku pang jadinya, oh kada kawa pak ai. Kawan bapak tuh waktu di Aliyah lah, bapak nih waktu sama pada Aliyah jua ya. Waktu zaman Aliyah tuh kawan bapak tuh ada nang di kelas tuh mungkin berlima berenam nang memang kecanduan beruku. Di asrama tuh nah, bila sudah makan inya ruku ambil. Jadi, wah, padahal di asrama tuh cuma kada tahu pembina. Padahal cakanya surah handak melapurakan kana, tapi ngaran kawannya serba salah pang. Handak dilapurakan ya tia kawan. Handak melapurakan ya ruku tampilingnya. Nah, serba salah benar. Jadi tapi ya, nafsi-nafsinya lagi. Ikam-ikam, aku-aku, lakum dinukum waliyadin. Pokoknya ikam-ikam, aku-aku, aku melagur ikam. Umpat kada. Dan kawan kita tuh nya kada bisa. Dia beruku kada bisa jua. Wah, kada na menawari ya, tahu dah pada kawan nih memang dasar kada bisa beruku dan soalnya kada na mainstakan kawan. Nah, wahini lah sudah bisa beruku. Eh, beruku lah. Memahan, kawan tadi kada bisa beruku, beruku sekalinya. Apa ya? Tasasat juga sekalinya. Nyaman kita masuk neraka sama-sama aja. Kan itu. Orang bilang soal jangan kawan dibawainya nih, kada kawan masuk neraka jua kawa. Nah, jadi lagi nih bila imbah nang boleh, imbah nang makan, kan sehari berapa kali makan? Tiga kali. Malam ja kawa beruku. Bila siang beruku, bah pasti ketahuan dah. Subuh pang beruku, kada kawa jua. Jadi waktu malam baisa atau tengah malam aja bah makan, kada kawa kada beruku dini aku jadinya. Bila kada beruku apa ya? Nah, kaluaran liurnya namanya. Nah, baru beruku rajin jam 3, inya beruku bah makan tuh pang beruku. Tapi anu bujur beruku nang kaya itu, pintar banar. Hafal Quran inya beruku kamu, ada kita beruku. Waduh, kada hafal. Ngalihnya banar ya Allah. Ada orang ada kelebihan berukunya aja, tapi kan kada macal. Ada ini beruku macal-macalnya gitu lah. Ngalihnya banar. Cakanya tuh ayo beruku aja, tapi orangnya kada macal. Ya bagus banar ya Allah kan. Nah, berukunya daripada terpaksa lagi bahari. Nah, mun Tuhan tahu melihat lah, ini misalnya kaya Allah. Ini misalnya surang ini candu sudah ya Allah lah. Nah, di sekolahan tabawa ruku sekalinya. Ada sana beruku bang misalnya tadi. Sampai di WC deh beruku. Jangan-jangan ada CCTV sini. Nah, lihat lo. Ada CCTV sekalinya. Ada jadian. Mon, andai kata CCTV-nya tuh adalah Allah, kira-kira kada mungkin baulah kada baik. Ya Allah lah. Nah, jadi itu nang namanya pang. Nah, CCTV-nya ada pang, CCTV-nya itu Allah anu ada. Itu ngarannya muraqabah. Ikam mungkin karena toh kasih itu merasa toh, wah inilah masih biasa-biasa, tapi karena bila ikam sama kan ya, ikam muraqabah lawan binimu. Ikam misalnya babini dah, anak pian berdua. Amun kawin hahanyaran kada mungkin selingkuh. Selingkuh tuh mungkin misalnya betiga, beempat, belima, beenam, betujuh dah anak. Saurang masih anum. Nah, bini sudah pina betujuh anak tuh kira-kira masih anum lah? Bah, layut dah. Jadi tuha dah. Jadi murakabahnya tuh bini. Anak masuk sakalinya betamuan awan kawan lagi bahari bibinian. Nah. Maka pina handak marayu saurang pulang. Cinta apa kan itu cinta? Bersemi kembali. Nah, ya segitiga masuk aja. Tapi karena murakabah awan bini jar. Bah, bila ketahuan biniku nang ini pacangan perang ke dunia ketiga. Jadi kada tapi wani banar. Nah, itu murakabah awan bini tuh, apalagi dengan Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira kan tapi ada nang itu. Nah, kenapa kita rancak melanggar apa ya? Melanggar aturan, melanggar mungkin apa nang kaidah agama. Karena mungkin saat itu kita masih nih seolah-olahnya ikam tuh kada ingat awan, seolah-olahnya kada merasa pada Tuhan ini ada. Andai kata ada Tuhan anu ada tergetik dan paling kurang kayaknya pasti ada. Ya Allah, Allah ini tahu. Cuma tatap ya talanggar. Kenapa yo? Karena nafsu masih menggejolak di jiwa kita nih, Bang. Nah, itu belajar apa lah? Tauhidnya sudah main dah. Artinya apa ya? Allah tahu ya pada aku nih. Allah tahu ya lah. Tapi tetap aja berukuk. Allahnya ada ya Allah. Nah, berarti nang belum diamalakannya tasawuf lagi belum belajar orang nih. Tasawuf itu apa? Akhlaknya masih kurang itu. Allahnya masuk dengan betul berukuk. Aku nih tahu ya pada salah deh. Tapi aku tetap berukuk lah. Lalu bang ya Allah. Nah, itu berarti inya tuh ya ingat aja pada Allah tuh muraqabah. Tapi berarti belajar tasawuf pulang. Nah, ini maaf lah nang berukuk lah. Bapak ini jadi kayak itu anu kisah lagi bahari pang. Jadi kawan bapak tuh lah, kami sakamar tuh di Raha lagi bahari mah. Urang kan tahu lah Muruya lah. Muruya tuh mungkin gawannya Mama Atpara. Nah, kenapa jadi bisa berukuk? Aku jadinya karena ketika aku sanawiyah di sana itu gawianku mantat para. Bila isukan itu namanya bangun isukan ini kan ini sebelum jam 8 tuh rajin anu manurih dulu. Imbah manurih karena tang hari hanyar imbah bulikan apa hanyar maambil apa ya. Gatahnya mutikinya tuh. Nah, isukan tuh anu banyak nyamuk awal mengantuk. Mandai anu. Jadi sambil apa ya? Sambil berukuk, belum lagi sanawiyah, SD berukuk sudah. Kuitannya menyariki lah. Bila menyariki aku kali nak anu mantap jadinya. Memantap tuh yang itu. Memantap kayak lah, manurih, yang memantap yang tuh. Nah, jadinya berukuk aja ibtidaiyah sama SD itu sudah berukuk dehnya. Apalagi sanawiyah anu. Tapi nah orang dapat apa ya? Duit dapat. Ada seorang berukuk duit kuitan diambil. Jangan lah. Nah, habis dari Allah. Nah, mudah-mudahan apa yang kita pelajari menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan Allah berikan waktu, Allah berikan sanggupan kepada kita untuk bisa mengamalkannya. Amin ya rabbal alamin. Sekali lagi kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dilindungi Allah Subhanahu wa taala daripada pergaulan bebas dan penggunaan obat-obat dan narkoba. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam walhamdulillahi alamin. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nah, selamat lah. Anu di saruannya seberitan bermajlisnya ya. Nah. Rahmat nang di sekolahan. Rahmat anak Ubi. Rahmat Hidayat, biniannya Atiatul Jannah. Pangantinannya hari isuk lah di Polder Alabio situ. Kalau ya handak bejejelenan, nah, dari bejalan langsung ke situ aja, dapat makan. Tempat kita berhabsi semalam tuh. Nah, mudah-mudahan kawa maramayakan orang yang lain. Udah karena diantar dia di status ya apa. Bisa tuh. Bila ikam makan itu dapat pahala sunnah karena walimatul urs itu salah satu sunnah Rasulullah menghadirinya. Ya. Taqabbalallahu minkum.